No ale śmierdzisz ty kokodyjōm, stary head, bo niy można wytrzymać przy tebe. No to chyba ty śmierdzisz. Czekaj tu, co ty zbijem, poz na ferołku. No to pozōr sie bojym. No to czekaj, łapaj. No dawaj, no dawaj. A! Za to sie niy ma, chłopcze, niy ma sie. Idę tam. A! A! No, niy, niy. Czujesz, potracisz bugiliarę tu, co to coś sie spylił, tu masz preukazka, ôbcianki, no, potracisz, chuj. Tu masz bugiliarę. A co tebe do tego? A niy, co tebe do tego? Chcesz na piciu? Ej, ty buzera, no to cie. Słuchaj tu, jak ci jedno pryjemnym, to uwidzisz, ty. Wypalnij tam do motora, cutorym. Ty słaby, ty. Niy, że ty, ej, czujesz, niy piciuj. Co sie dasz na robotę? Ty sie chuj tam pici, ja ci pryjemnym już. Co sie stało, hej? Tam taki sie jak kokot bucha, Igor Miłota. Ty kokot. Teraz mi sie bōł z Igorōm, Ej, to co? Jak to tam jutro, to jak my On ci to kazał? Ej, jak my zajemy. O, niedobre z nami. To jak znasz, że niedobre. Ale chopiōm mi, chopiōm mi. Ej, chuj. Czekaj, chuju. Smętnie sie ci. Ale na Dam se, weź syrupowej wody, nie? Chopiōm mi, bardzo mi chopiōm. Niy masz takiej wody, czujesz? Jak tu masz syrupowej, tu se weź. A tu jaka? Ta nos ci to tam. Nos? Hej, To czujesz. tak nitrowi? Nitrowi, turbicki? Wszystko zaceli, szumnie. Ale byłem jak chuj, wecka, rychło. Wiesz, jak to, że uceknie. A uceknie mu, Igor, rychło. No, to tak jak jest. No.